Di sini ada rheostat. Di sini ada ampere meter. Di sini ada voltmeter buat mengukur volt. Dan di sini ada tachometer untuk mengukur RPM. Serta di sini ada kabel penghubung untuk menghubungkan sebuah alat dan bahan. Untuk merangkai-rangkaian pada motor gerak, kita sambungkan dari armatur A1 ke sampai tiang E1, lalu dari armatur A2 kita sambungkan ke E2 yang di bawah. Lalu untuk armatur A1 kita hubungkan ke output B yang positif. Lalu untuk armatur yang A2 kita hubungkan ke output B yang negatif. Series voltage 1 masuk langsung ke restart input, dan D2 nya masuk ke armatur A1 dan armatur A2 langsung ke output, langsung ke pengukuran. Dan yang satunya lagi langsung ke kabel. Dan setelah itu kita masukkan rheostat outputnya ke rheostat input 1, dan ini masuk ke dan yang ini masuknya ke series D1. Lakukan adalah menyalakan power supply. Lalu pastikan power supply kamu menunjukkan angka 12 volt. Setelah itu, ukur RPM dengan tachometer. Setelah itu, ubah tahanan dengan cara menggeser rheostat untuk mengetahui volt dan ampere. Lakukan sebanyak 10 kali untuk menggeser rheostat. Lalu catat di tabel percobaan kalian.